Shalom and welcome to Learn Hebrew Now. In today's video, we'll be learning useful phrases that will help you express your feelings and emotions in Hebrew like a native. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. To say I'm happy as a male, say אני שמח. I שמח, happy, singular male. And as a female, say אני שמחה. אני שמחה. To say this makes me happy, say זה משמח אותי. זה, this, משמח, makes happy, אותי, me. To say I'm excited as a male, say אני מתרגש. אני מתרגש. And as a female, say אני מתרגשת. אני מתרגשת. You can also use אני מתרגש and אני מתרגשת to say I feel emotional. To say this excites me, say זה מרגש אותי. זה מרגש אותי. The phrase זה מרגש אותי can also be used to say this makes me feel emotional. To say I feel relieved as a male, say אני מרגיש הקלה. I מרגיש, feel, singular male, הקלה, relief. And as a female, say אני מרגישה הקלה. To say I am calm as a male, say אני רגוע. אני רגוע. And as a female, say אני רגועה. אני רגועה. To say this calms me, say זה מרגיע אותי. זה מרגיע אותי. To say I'm surprised as a male, say אני מופתע. אני מופתע. And as a female, say אני מופתעת. אני מופתעת. To say this surprises me, say זה מפתיע אותי. זה מפתיע אותי. To say I am optimistic as a male, say אני אופטימי. אני אופטימי. And as a female, say אני אופטימית. אני אופטימית. To say I'm curious as a male, say אני סקרן. אני סקרן. And as a female, say אני סקרנית. אני סקרנית. To say this intrigues me, say זה מסקרן אותי. זה מסקרן אותי. To say I'm enthusiastic
As a male, say אני מתלהב. אני מתלהב. And as a female, say אני מתלהבת. אני מתלהבת. To say, this excites me. Say, זה מלהיב אותי. זה מלהיב אותי. To say, I'm amused. As a male, say, אני משועשע. אני משועשע. And as a female, say, אני משועשעת. אני משועשעת. To say, this amuses me. Say, זה משעשע אותי. זה משעשע אותי. To say, I'm proud. As a male, say, אני גאה. אני גאה. And as a female, say, אני גאה. אני גאה. To say, I feel satisfaction. As a male, say, אני מרגיש סיפוק. אני מרגיש סיפוק. And as a female, say, אני מרגישה סיפוק. אני מרגישה סיפוק. To say, I'm amazed or surprised. As a male, say, אני מתפלא. אני מתפלא. And as a female, say, אני מתפלאת. אני מתפלאת. To say, this amazes me. Say, זה מפליא אותי. זה מפליא אותי. To say, this makes me laugh. Say, זה מצחיק אותי. זה מצחיק אותי. To say, I am stunned. As a male, say, אני המום. אני המום. And as a female, say, אני המומה. אני המומה. To say, I am sad. As a male, say, אני עצוב. אני עצוב. And as a female, say, אני עצובה. אני עצובה. To say, this saddens me. Say, זה מעציב אותי. זה מעציב אותי. To say, I am stressed. As a male, say, אני לחוץ. אני לחוץ. And as a female, say, אני לחוצה. אני לחוצה. To say, this stresses me. Say, זה מלחיץ אותי. זה מלחיץ אותי. To say, I'm afraid. As a male, say, אני מפחד. אני מפחד. And as a female, say,
אני מפחדת. אני מפחדת. To say, this frightens me. Say, זה מפחיד אותי. זה מפחיד אותי. To say, I am angry. As a male, say, אני כועס. אני כועס. And as a female, say, אני כועסת. אני כועסת. To say, this angers me. Say, זה מכעיס אותי. זה מכעיס אותי. To say, I'm confused. As a male, say, אני מבולבל. אני מבולבל. And as a female, say, אני מבולבלת. אני מבולבלת. To say, this confuses me. Say, זה מבלבל אותי. זה מבלבל אותי. To say, I'm nervous. As a male, say, אני עצבני. אני עצבני. And as a female, say, אני עצבנית. אני עצבנית. To say, this annoys me. Say, זה מעצבן אותי. זה מעצבן אותי. To say, I'm frustrated. As a male, say, אני מתוסכל. אני מתוסכל. And as a female, say, אני מתוסכלת. אני מתוסכלת. To say, this frustrates me, say, זה מתסכל אותי. זה מתסכל אותי. To say, I'm tired. As a male, say, אני עייף. אני עייף. And as a female, say, אני עייפה. אני עייפה. To say, this tires me, say, זה מעייף אותי. זה מעייף אותי. To say, I feel guilt. As a male, say, אני מרגיש אשמה. אני מרגיש אשמה. And as a female, say, אני מרגישה אשמה. אני מרגישה אשמה. To say, I am bored. As a male, say, אני משועמם. אני משועמם. And as a female, say, אני משועממת. אני משועממת. To say, this bores me. say, זה משעמם אותי. זה משעמם אותי. To say,
I feel disgusted. As a male, say אני נגעל. אני נגעל. And as a female, say אני נגעלת. אני נגעלת. To say this disgusts me. say זה מגעיל אותי. זה מגעיל אותי. To say I'm troubled. As a male, say אני טרוד. אני טרוד. And as a female, say אני טרודה. אני טרודה. To say this bothers me. say זה מטריד אותי. זה מטריד אותי. To say I'm lonely. As a male, say אני בודד. אני בודד. And as a female, say אני בודדה. אני בודדה. To say I'm disappointed. As a male, say אני מאוכזב. אני מאוכזב. And as a female, say אני מאוכזבת. אני מאוכזבת. To say this disappoints me. say זה מאכזב אותי. זה מאכזב אותי. If you want to learn more and to support the channel so I can continue creating content for you, join my Patreon page. You can find the link in the description below. And if you enjoyed this video, press like and subscribe so you would be the first to know when I release more videos.